Саҥа дьыллааҕы аахсыйа уһулуччу уратылаах этии. Саҥа тутуллар дьиэҕэ кыбартыыраны бырыһыана суох уратылаах төлөбүргэ ыларга тиэтэйиҥ. Бастакы төлөбүр кээмэйэ 20 бырыһыантан саҕаланар. Саҥа Дьэ, табаарыстар, бүгүн Һэттиэлэ үһүл күнэ. Ол курдук дьэ Һэттиэлэ диэн биэриибит уутугар-хаарыгар дьэ киирэн эрэр. Ол курдук биһиги үлэ күннэригэр Һэттиэлэ 5 күнүгэр күнүс биир чааска, оруобуна биир чааска хойутаабакка таххаатыахтаахпыт. Онтон тардыллар буоллахпытына то биһи куйаар ситиминэн чупдаара олоробут. Инньэнэн дьэ манна сибээс игин арый мөттөөн ылыан сөп. Биһи дьоллоох Дьокуускай куорат биир маанылаах миэстэтигэр Хайсары түөлбэтиттэн Хаха балаҕаны иһиттэн таххаларыбыт уонна бүгүн дьэ бу биэриини тон ыытыаҕа ону миигин кытта тэҥҥэ ыытыаҕа иккис ыытааччы куйаар ситиминэн холбоһон аатым Эрэл Эрэлик диэн Иван Тарасов билбэт дьоннор баагы буолуо бу быһа эпиир киэһэ эбэтэр хаамай хойутаабыта хасын күнүгэр эпииргэ таххар хатылааһына ВК сыһыарыыга ону таһынан булата бу телеграммытыгар хайаан да угуохпут Иччэ студия диэн ааттаах ханаалбытыгар телеграмҥа киирин суруттарын санааҕытын суруйун уонна манна аллара суруйар сирэй бар мин ааҕыахпын сөп Кими бар дуу, дорооболоһуоххайын, кэпсэтиэххэйин, эҕэрдэҕин ыытыаххын сөп. Ону таһынан маннык кылгас кэрчиктэри киллэртээн биэриэхпит. Ол курдук наука, образование, музыка, искусство, ойуулуур-дьүһүннүүр хайысхалар экспертара эрийэн кинилэри кытта кэпсэтэр буолуохпут. Дьэ, билигин иккис ыытааччым киирэн эрэр. Дьэ, холбуоххайын ол курдук Мария Захарова, минутон Мария диэн ааты Ава Мария дэммит, тоҕо инньэ диэммит эбитэ буоллар, аны билигин билиэхпит. Дьэ, Хэттиэли ыытааччыта, корреспондена, билигин былаана бу сүрдээх үчүгэй проект бар, бриллиантовые нотки диэн. Оо, көстөбүн дуу, дьэ, хаҕа холбонон эрэ, Мария биһиги системабытыгар дьоно манна көрүөхпүт кини тахха олорор миэстэтэ, ол курдук төһө интэриниэти түргэнин быһаарыахпыт. Интэриниэтэ мөлтөх буоллаҕына, дьэ, харгыстарга киирэбит. Сэп дьэрэ күнү доҕоттор курдук оттон улахан тэрээһиннэр буолаары тураллар. Онно хассын биһиги улахан анал биэриилээхпит сэттиэлэ иһинэн ол курдук Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо Саха Республикатын народнай артыыһа, элбэх ырыа ааптара Аркадий Михайлович Алексеевы кытта кэпсэтиэхтээхпит эмиэ куйаар ситиминэн. Сөп дьэрэ, Марьябыт кэлбэтэ да? Аха, чэ Мария билин холбонууга, то маннык бу үлэ хаҕаланыытыгар куйаар ситимигэр олорор буоламмыт кыра харгыстар таххаллар. Биллэн туран, оттон VPN араарын наада, холбоно сылдьар буоллаҕына, Wi-Fi-дары эмиэ арый туспа туохтаара буолуон сөп. Инньэ булана инньэ эмиэ кыракый харгыстар көстөллөр эбит. Ону булан томаттан үһүө да буолан ыытыахха сөп курдук өйдөөтүбүт. Билигин бу дьоҕус биһиги студиябытыгар иккис ыытааччы кэллэҕинэ мантан ыытабыт уонна улаана өссө эбии үһүс киһини тон элбэх киһини кэлэн холбукпутун сөп гынан баран билигин биир системабыт биирэр киһини киллэрэр дьэ күнү доҕоттору курдук билигин Мария Захарова кыттыаҕа кэпсэтиэҕэ кини бэйэтэ режиссер идэлээх култуура үөрэхтээх Үөһэ Бүлүүгэ кулууп игин дириэктэринэн үлэлии сылдьыбыт салайар дуоһунастарга сылдьыбыт биһиги доҕорбут, табаарыспыт, хас да проекка бииргэ үлэлээбиппит. Мин эрэ буолбатах, Анатолий Анатольевич боспут эмиэ үлэлээбитэ Мария Захаровнаны кытта. Ол туһунан эмиэ кыратык кэпсэтиэхпит. Кимтэн кииннээх, кимтэн хааннаах кэрэ куо буоларый Мария Захарова. Аба Мария Тотергин булана манна студияҕа кини кэлэн үлэлиир буолуоҕа уонна баҕар табыллыннаҕына Бүлүү бөлөхтөргө бу бриллиантовые нотки айаннаара сылдьар ол онно дьэ Мариябыт дьэ айанныахтаах уонна быһа эпиирдэргэ холбонуохтаах. Дьэ туга эрэ табыллыбат, олох туга эрэ табыллыбат. Сөп дьэр күнү доҕоттор, билин кылгас баар тохтобулга барыахпыт, хатан сибээспитин холбооботохпутуна. Ол кэмҥэ оттон биллэрэ олоробун, этэргэ дылы хассын эсэ төгүл чопчулаан этэбит. Аркадий Алексеев тахсыаҕа тэйиччиттэн. Кини буоллаҕына бу 2024 сыллаахха үөрэнээччилэрэ наһаа үчүгэй кэнсиэр бөҕөнү көрдөрдүлэр. Сүрдээх үрдүкү хаачыстыбалаах. Ол курдук Айса, Кирилл Матвеев, Инна Донская, Ника Умсура иллэрээ сыл оҥордо дуу. Уонна түмүктээбитэ Примадоннабыт уолат 2025 сыллаахха бу Оруоспа киэһэ Суорун Омоллоон аатынан опера балет театрыгар улахан шоу-концерт буолбута Сахаайа концерт. Дьонно биһи метрбыт Аркадий Алексеев ырытта. Уонна дьэ хассын сыаны быһар. Ататтан метр буоллаҕына бэйэтин санаатын этиэхтээх буоллаа дии. Ону биһи улаана бу эстрада хайысхатыгар оттон үлэлиир дьон хайаан даҕаны оттон аҕам хаастаах дьоннорбутун кытта кэпсэтиэхтээхпит, кинилэр сүбэлэрин истиэхтээхпит. Оччоҕуна биирдэ то биир сиэрдээх олоххо тиийэрбит буолуо, онутан барыта үчүгэй, барыта хэп тиһырыттахпытына эмиэ табыллыбат. Инньэ биһиэхэ культура, искусство, образование, наука, устунан гражданскай хайысхаларга Арктика медиа компанията үлэлиир. Дьэрэ, Мария. Привет. Ага. Вот зависает. Атын хайтан ыхыны олаты интернетке тэһинен неметтөх булла ди. Ага, тын инник местеҕэ. Ханнара куорат түбээр олороҕотту хайтахту. Эхуа. Чугас чугас. Чугас олорор. Лермонтоваҕа хон сетте диэҥэ бар. Аа, чэ ханнык эрэ туристическай тэрилтэ диэ. Оны хайтах куйаар симите ситиме мөттөх эбитэй, оны хайтах тас дойдуну кытта кэпсэтэр эбитэ буолла. Иннида. Сөп дьэрэ. Мария, Ave Мария биһиги хэттиэлэбит ыытааччыта редактора. Дьэ кэпсэ бэйэн тускунан мин кырдык хаҥата хуох олоруум. Маны Марияны бэйэтин эрэ таһааран эрэ наһаа элбэҕэ уйбаан хаҥаран эрэр диэн эрэллэр. Миин арааран биэн. Хаҥарар миһиллэр да мин. Мин хаҥарар миһиллэр да. А иһиллэ дьэ. Барда. Кэпсэ. Мин булана Аха, мин фестивальный комитет бриллиантовые нотки диэн үлэлиибин Ити турфирма Хикарины кытта тэҥҥэ маннык сибээстээхтэр. Иккиэн биир учредителлээхтэр, иҥин ол иһин биир тэрилтэбит сөп. Ол курдук «Бриллиантовые нотки» фестивальный комитет диэн уопсайынан Россия үрдүнэн баар фестивалларга, Саха сиригэр баар фестивалларга оҕолору, улахан дьоннору кытыннарар. Э, улахан дьоннор эмиэ да? Улахан аһаа многожанровые, разновозрастные диэн фестиваллар. Хаһааҥҥыттан буолбутай улахан киһи диэн? Уруу турукаттан баара. Э, да, мен кыттар эбиппин оччоҕо. Гран-прини лабын да атаан. Гран-при гран-при буолаары кыттаҕын. А, тун оннук мен холобура кыайар эрэ буолахпа кыттабын. Эсэ аньа этэбин. Аха, би Биһи холобур бу күһүн бу күһүн күһүҥҥү каникул оскуола каникулугар «Таланты земли Олонхо» диэн өрүс уҥуор илин эҥэр бара сылдьыбыппыт. Һэ? Чурапчыга, Аммаҕа, Тааттаҕа, Уус Алдаҥҥа, Мэҥэ Хаҥаласка итини барытын кэрийэн кэлбиппит. Отой ото киһиргээбэккэ эттэххэ элбэх оҕо кыттыбыта. Ис тыһыынчаттан тахха кыттыбыта. Оннук кытталлар бити илин эҥэрдэр итилиэккиннэн. Онтон бу аҕыйах хонугунан биһи Бүлүү бөлөх Бүлүү эҥэр бараары сылдьабыт. Сунтаар, Тойбохой, Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Бүлүү кэрийэн кэлиэхтээхпит. Нэдиэлэ курдук сылдьабыт онно. Оһуобай дии. География сүрдээх киэн. Осына бу маннык хамсааһын хаһааҥҥыттан саҕаламмыта. Мин холобура тон элбэҕи билбэппин диэн буолбатах. Мин бэйэм хайысхабын билэбин. Гынама тон киһи хайтахтан по определению бырытын билбэт. Билбэт холобура итинник хамсааһын хаһан саҕаламмытын. Мин чэ бу кэлин оҕолорум кыттар буолбуттарын кэнниттэн эти тэрилтэни билбитим. Эн оҕолоруҥ, аха, эн оҕолоруҥ Нар лауреат буолаллар. Фестивальга кытталларын игин, аха, инник кытталларын игин дьэ бile хаңаарынар даан буолуо. Аа, онон ары билэбин. Фестивальный комитет буолбута, аха. Онто иһин да бучу буолла, уонча сыл буолла. Онно бриллиантовые нотки диэн вообще республика үрдүнэн биллэр фестиваль буолар. Зима начинается с Якутии диэн, Славься моя Якутия диэн фестивальдарга эмиэ биһиги кыттабыт. Браво выпуск диэн эмиэ эти выпускниктарга эмиэ фестивальбыт эмиэ буолар ыытабыт. Мин булана холобура инник курдук фестивалларга бастакы фестиваль Хотугу сулус кыттыылааҕа 1997 сыллаах Татьяна Афанасьевна Гоголева дьолох би эдьиийим учуталым Сэм ону көрдөххө чолого улаан олох үрдүкү билигин да инник куонкуруһу кыайбакка дьаллар холобура. киин телевидение устуулаах, улахан хаһыаттары барытын хамсатан, этэргэ дылы биһиги онно кыттаммыт лауреат буолбуппутугар олох улууспутугар сулустар буолан төрөөбүппүтэ. Биир, биир бастакы Оннук экраҥҥа буолар. таххан Оттон бараммыт. Хэп. Онно аха, улаана оттон ити мин миигин иһит. Онно ула дьүүллүүр сүбэҕэ буоллаҕына үрдэ олохон дьоннор кэлэн олорбуттара. Оччолорго этэргэ дылы билигин метрдарбыт, эҥин диэн үҥкүү өттүгэр игин холобура олох ааттаах-уоллаах Анастасия Варламова игин холобура Владимир Заболоцкай там элбэхтэр этэ хэп мин олох финалыгар дии тиийдээм дии тоҕон тоҕус сылаах эмиэ кыттыбытым ити тоҕо инник кэпсиибин диэтэххинэ буолла то иһин биир майгыннаһар онно бриллиантовый ноткуе олох сэһэнинэн арый хойут баар буолла дии ону дьэ тугунан уратылааҕый ити географиятын наһаа киэн наһаа үчүгэй ону таһынан булаата дьүүллүүр сүбэтин көрүөхпүн баарабын кимнээх осунан сыана быһалларый Дьүүллүүр Аха. Дьүүллүүр сүбэ диэн биһиэхэ именно ол олоҕуҥ тухары эн биһиэхэ кэлэҥҥин ол жюрилыгын буолбата биһи эмиэ дьоннору сыымайдыыбыт, талабыт буоллаҕа ити холобур. Ол курдук биһиэхэ Сима Петровна Толстякова хаһан эрэ буолла дьыта жюрилаабыта Славься моя Якутия холобур ааттаах дьонунан эттэххэ да Мария Васильевна Сайдыкулова постоянно биһиэхэ кэлэн жюрилыыр. Холобур Сайдыкулова, ага. Дмитрий Артемьев да, Дмитрий Артемьев, народный артыыс. Дмитрий Артемьев, народный артыыс, Хахарин туох үтүөлээх артыыстара биһиэхэ кэлэннэр жюрилыыллар, биһи табаарыстарбыт ол курдук Семен Иванов, ол курдук Афанасий Дмитриев, Дмитриевич Афанасьев игин ити бары биһи табаарыстарбыт биһи бары кэлэннэр хайыыллар, кытталлар. Инна Донская биһини кытта талант земли олонхо сылдьыбыта. Бу бу барарбытын эмиэ эмиэ фишкалардаах барабыт бу бу бөлөххө ону пока раскрывать не буду. Дьэ это бар халгы үлэлээтэхпитинэ көрүөхпүт этэ буолар. Дьиҥинэн оттон эн бу чэ иһигэр бар кэрэ аҥар буоларын быһыытынан оттон үлэҕэ эмиэ сырдатыахтаах буоллаҕа дии. Онуттан кэпсэтиэхпит. Истиэхпит. Сэп, Он дьэ, бу те Бүлүү инте турухайын бриллиантовые нотки, бриллиантовые нотки биллэр тыһылаайы буолар, отонник хамсааһын үөрэбит үчүгэй, куһаҕан буолбатах. Сэп, дьэ бэйэн тускунан Бу кэпсээн, бэйэн режиссергун аны батта дии. аны о өссө өссө кыып-кырытык аҕыйах тыл кэпсиэм Дьэрэ. буолбут бриллиантовые нотки туһунан. Бриллиантовые нотки ону таһынан именно бу Саха сиригэр, Москваҕа, Казаньҥа ыытыллар фестивалларга эрэ буолбакка, ону таһынан Монголияҕа, Китайга, Казахстаҥҥа, Узбекистаҥҥа фестивалларга барыта ыытар. Ол аата таһыммыт маны үрдээн биэрэр былаан. Оннук. Международнайга сылдьан кэлэллэр оҕолор. Оттон Бу үчүгэй, Саҥа холобура, дьылтан холобур туристическай компания баар буоллаҕына, оттон мин төрөппүт быһыытынан оҕолорбун кытта омук сиргэ сынньана таарыйа фестивальга кыттан кэлэр буоллаҕым дии. Ол приятно и полезно. Аха, оннук баран кэлэллэр, холобур, Мелодия моря диэн сайын буолар Бейдыхэ куоракка холобур, бараннар фестиваллаан кэлэллэр, Оһуобай дии. сынньанан кэлэллэр, икки нэдиэлэни быһа ону оһуобайдык кыдьан кэлбит оҕолор бааллар. Мин бэйэм лично бэйэм хүрбэчэ киһини ыыппытым онно. Ыы. Аха, бу холобур саҥа дьыл кэнниттэн Сыцикар диэҥҥэ бара сырыттылар, хэп Да? Кытайга. Аха. Ол бара сылдьыбыттарыгар завтрактара, обедтара, ужиннара, трансфердара, гидтара, экскурсоводтара, экскурсиялара кучча барта ол били бара суммаларар киирэ сылдьар. Аа, үчүгэй. Дьэ, уонна Оннук биирэ диэххэ наада, холору этиилээх бу Хикари диэн аҕыйах. ааттаах уоллаах туристическай тэрилтэ буолар. Онно бүгүн бу бүгүн төрөөбүт тэрилтэ буолбатах. Историята үрдээх дириҥ. Мен холобура Дириҥ. Хикарилары буоллаҕына 2009 сыллаахха Гонконг куоракка көссүбүтүм. Маҕаһыыҥҥа көсө түспүтүм. Оны орук ыаллыы олорбуппут, дьиэм таһыгар баар да хикари. Оны наһаа соһуйбутум бу. Гонконг курдук куоракка биир да хаханы көссүөм хуо диэппэ маҕаһыыҥҥа киирэн сахалыы дьэ астарын, таҥастарын талына туралларын көрөммүн наһаа соһуйбутум. Инньэ ичи холобура ол да инниттэн баар этэ буолла. Инньэ инник тэриттэлэр ити оҕолору эппиэтинэстээхтик тас дойдуга таһаараннар, онно төрөппүт эмиэ долгуйар хайыыр була ыраах эргэ ыытар оҕотун. Ону дьэ маннык тэрилтэ дьарыгырара саамай сөп диэххэ сөп. Оннук. Сэм. Онно холобур оҕо сыанаҕа тахсан бэйэтэ сайдар, атын оҕолор хайдах дьарыктаммыттарын, хайдах туох ситиһиилээхтэрин көрөн оҕо бэйэтэ эмиэ оннук үрдүккэ талаһар уонна сыаналыыр буолар итинник культураны, искусствоны. Аны тем более онно ол атын сиргэ, атын дойдуга баран кини бэйэтэ носитель якутской культуры курдук сылдьар буоллаҕа дии. Онно. Ону ону тиийэн онно көрдөрөр. Ону оо бу хахалар маннык эбиттэн ол маннык эбиттэр диэн көрөллөр. Оннук аха. Эти булаана культурный коккын аха улахан тугу биэрэр, хабыдыылы биэрэр. Тотергин булааттан бу ханнык баҕарар тон дойдулар икки ардыларыгар кэпсэтиигэ диэхэйэн холобура или регионнары далан көрүөххэ. Хин биир туора. деловой ин сыһын баар буолуохтаах буолан. Иннигинэн кими кытта үлэлииргин билэргэр кини култуурата хайтаҕый, төһө этэргэ иитиилээхтэрий, үөрэхтээһинэ хайтаҕый диэн итиннэ барытыгар эппиэттиэхтээх буоллаа дии бу тас дойдуга региоҥҥа таххар оҕоттон саҕалаан улахан аҕа хаастаахтарыгар тиийэ диэххэй. Кистэл буолбатах эппиэти. Хотя эрэ республикаттан тас дойдуга таххан бараннар үксэ улахан дьоҥҥо буолла дии. Ону маны отон скандальнай хоос туохта такаачылар буолбат да. Мин ини ааҕаҕамын иһим буһар. Инник буолуохтаах. Саха эриттэн таххан бараҥын эдэргэ ылы дуоспуруннаахтык сылдьыахтаах буолла. Онно саха аатын түһэн биэриэхтаах. Иннинэн булана не гынар сыыһар табаарыстары мин осуждаю, осуждаю и буду осуждать. Сеп? Тухаты. Бу күһүн бу күһүн хикарилар холобур Мин үлэлээбитим биир сыл буолан эрэр бу маны Хикарига. Молодец. Ону бу, бу күһүн икки группаны ыыта сылдьыбыппыт. Биирэ Клавдия Афанасьев группата диэн күүрбэччэ киһилээх уонна Александр Бурнашов илдьэ бара сылдьыбыта. Брэм 104 дьоннордоох группан. Дьон бары үөрэн-көтөн, астынан, дуоһуйа сынньанан, ол оннук сылдьан холобур бу руководитель буоллаҕа дии, холобур Бурнашовуҥ даҕаны, Клавдийыҥ даҕаны, ол кинилэр булаана Блин, непосредственно сыанаҕа сылдьар буотах буоллахтара дии кинилэр. Оннук. В обыденной жизни сылдьар дьон буоллахтара дии. Ону көрөннөр эмиэ наһаа сөхпүттэр, сэҥээрбиттэр этэ ол туохтаан наһаа Сэ, оччоно кыратык ичи обуйма киирэ атаан диэн ити сылай туристическая компания үлэһитин кытта кэпсэтэр буолахпына холобура Индокитай историятын мин кыратык үөрэппитим. Иннигинэн Индокитайга холобура Лаос Камбоджа, Таиланд, Вьетнам дьиги тиийдэхпинэ, миигин кытта тэҥҥэ хаама сылдьар киһиэхэ сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох информацияны биэриэхпин сөп. Киһиргээбэккэ этэбин. Мин ити Анкор баара иҥин олох көрбүтүм. Онно уһуннук сылдьыахпын баара онно хотя бы биир нэдиэлэ Камбоджаҕа холобура. Сэпчэт ити аһары ырааҕа бардым буолааччы онно билин чэ ари тэйиэхэйин эн тускунан кэпсэтиэхэйин. Дьэрэ хатта эрэ дьэрэ дьэрэ үөрэххинэн игин холобура билигин эн манна бу студияҕа олорон эҥин чугдаарыан дии. Онно күндү көрөөччүлэр подписчиктарбыт иин элбээн бардахтарына туох краһаусата кэлэн олороруй уонна тугу биһиэхэ туһалааҕы аҕаларый диэн ыйытыкка эппиэттиэхтээххин. Дьэ туох идэлээххиний уонна манна хэттиэлээх Ханнык хайысхаҕа? Мин музыканы имбыртын ылан олоробун. Кимиэхэ да биэрбэппин. Эс онньо этэбин. Хүддээх көҥөс киһибин мин эптиэн диибин да. Онньо этэбин эмиэ. Чэрэ, Мария, кэпсэ. Мин Бэйэн былааннаргын. Мин бэйэм Аха, мин бэйэм төрдүм ууһум үөһээ Бүлүүбүн, Ороһубун, оскуолабын онно бүтэрбитим. Оскуолабын бүтэрэн бараммын Дьокуускай, долгуйар дьоллоох Дьокуускай куоракка кэлэммин, Арктикатааҕы институкка актерскайга киирэммин, ону бүтэрэн бүтэрбитим. Арктикатааҕы институт выпускницатабын. Биир кэм тиийэммин Мирнэй куоракка театральнай тугу искусствоны өрө көтөхсүспүт киһи буолабын. Айдаана Мирнэй диэ. Айдаана уох үчүгэй билигин. Отон биир бириэмэ биһиги радиоҕа үлэлиир таппытына мин культура долгунун халайан олордоом дии. Дьэ, олох киисиилэр буолбуттар, онно биһиги редактор Григорий Шмаковы кытта онно микротык кыттыһан ылбыппыт. Оо, билигин директордара эҥин билигин холобур уларыйан эрдэ бастакы састаап уола билигин директордаан олорор Хэп Сидоров диэн уол. Ол иһин билигин уже бile бэйэтэ бэйэтэ эпикэ дери төрүттээбит театр буолар буоллаа. Ол иһин билигин онтуката улахан аймалҕан иҥин хоох, айдаан иҥин хоох. Оннук буолла. Орон оннун буллаҕа дии миэстэтин. Слава тебе, Оннук наһаа сөбүлэһиэхтээхтэр театрдар барыта мин театры наһаа сөбүлүүбүн. Аха. Онно биир сүрүн киһиннэн Мирнэйгэ театрга мин однокурснигым Андрей Габышев бар. Кини буланна Андрей, привет. Художественный руководитель диэн. Уус-уран салайааччы. Уус-уран салайааччы бу манна нуучча театрыгар главный режиссерунан үлэлиир, онно билигин ол Мирнэйгэ иккиһинэн договорунан баран онно үлэлиир. Ол иһин били опека диэри театр аанын хайа тэбэн киирэр дьоннор буоллахтара дии эрдэттии нота хаҕаланыаҕыттан. Томаны истээччилэргэ эмиэ кыратык быһаара сатыыбын ону холобура хас да иһиргэ олорон эрэн үлэлииллэр ини. Оннук тема бутах Мишустин аҕай халлаата эппитэ сүрүн үлэн кэнниттэн кыанар буоллаххына эн хэттэ да үлэлэ үлэлэ үлэҕ үлэлээ диэн хэпте. Кыанар буоллаххына. Оны бэйэн дуоһунаскын, бэйэн эппиэтинэскин тон кыанар буоллаххына тон Биэс түлэҕэ үлэлиэххэ, сэттэ да үлэҕэ үлэлиэххэ. Тоотугун үлэ киһини киэргэтэр. Сээп Сээп халгыы. уонна өссө тугуй тугу тугуй таҥа тугуй Дьэ, мин таҥа булан маны Анатолий Анатольевиһы кытта Бүгүн хайта билсибиккиний? Ону билиэхпин баарабын. Олох эйигин эппиттим. аа Мин онтон эрдэ билбэт онтон этим онтон буллаа. Ханна эрэ көрөр этим. Гынан аа этэргэ дылы деловой сыһыан суох этэ. Кэпсэтэ делик киһим этэ буоллаа дьиот. Ону Анатолий аа Анатольевич оннук эйигин олох буолла. эппитэ уу Маша да Маша, Маша. Манна кэлбит эбит дуу диэн. Дьэр кэпсээр эне. Туох Анатолий Анатольевич оттон иһин билими культураҕа сыһыаннаах киһи буоллаа дии. Ол иһин постоянно билэбин, көрөн эмиэ биле. О, Толя диэн мин хайыбын, билсэбин. Facebook сообщество диэн баар этэ. Айкы, аха. 14-15 сыллардаахха, аха, ол онтон билсэ уже ыга билсэн уже онно табаарыстаһан уже онно хайыбыт онтон уже ол Наһаа элбэхтэ уже диэн тылы тутуннум дии. Аа, сыыс тылбытын аччата түһүөхпүтүн наада. Сахаларбыт биһиги. Эбэтэр олох нуучча тылыгар көһүөххэ наада. Оннук эбит Э, ону Мария, оттон хотя эрэ худургу баайда кэпсээтин дии, ол ВК сообщество бөлөхтөөтү. Тугу эрэ гыммыт этигит дии, ону кэпсээри, ону ыйыта сатыыбын дии. Аа, о, биһи ол хас 15 15 сыллаахха быһылаах аха. О, театр оперы балета сценатыгар биһи Чиполлино диэн спектакль туруорбуппут. Жанни Радари быйыл юбилейа. Мин биир сөбүлүүр ааптарым Чиполлино. Да. Онно элбэхпит, онно отучча отучча киһи буоламмыт ол Facebook сообществоттан ол били отучча киһи буоламмыт оннук спектакльлээн турардаахпыт. Иккитэ иккитэ спектакльлээбиппит театр опера балет балета уонна иккитэ залбыт тобус толору киһи этэ. Анан киһиргиибин. Эннен Онно икки Толя аншлаговай туруоруулаах режиссергун. Да. Э, мин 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 болбатах Николай Васильев диэн ол баара. Э, онто эн туо дейон да? Туһунан. Мин онно мин онно Чиполлино этим. Аа! Дьэрэ, оччоҕуна Чиполлино буоллаххына, бырааттаргын, балтыларгын билиһиннэр Чиполлино, Чиполлото, Чиполлино там аҕалара бар, аҕалара эрэйдээҕи ыланна түрмэҕэ хаайаллар. Аҕабыт, Сеньор кстати, Помидор, дьэрэ аҕабыт дьэрэ. Аха, аҕабыт диэбиккэ диэри, кстати, эмиэ ким бу баҕар көрөрө буолуо сэттиэлэ нөҥүө Владислав Петрович Коротовка эҕэрдэбин тиэрдиэм этэ. Оо, Кини мин уойбут аҕам көрөр. буолбута. Коротов эҕэрдэ, Аха. биһи табаарыспыт олох Аха, кини уойбут. кини аҕам буолбута, эмиэ үчүгэй баайытык хайа уна били бу хаһан этэй бэҕэһээ этэ да журналистар күннэрэ. Илэрээ күн Онон буолбута. эмиэ бэлиэтиэм этэ. Уонна өссө биир эмиэ яркай баҕайы образ ол Чиполлинобытыгар Дмитрий Аргунов этэ. Диэ. Кини оруола ким этэй? Кини булаана горошек туохту. Горошек буолбута. Дьэ, үчү уһулбуккут да ула испэхтэми хаатыскаларын өрө көрөн хаалбыт эме. Сарыл Тихоновта айан дьоллар гинэ тегин, урбаанньыттар гиннер. Үөрүү көтүү бөҕөтө. Үчүгэй да кэмнэр эбит ээ. Ким Аха, Анатолий булаана виноград буолбута. Виноград. Толя Виноград диэн, ким Галина Виноград диэки Толя Виноград диэх баар Вишенка ду, вишенка аҥарады. Вишенкалар кимнээтлери? Аха, шариктары, фиолетовый шариктар игин этэ. Бэйэтэ костюм оҥостубута инче баайыта. Ээ, кини оҥорор булла. Киһи быһыытынан кини кини бэйэтэ костюмнааҕыта уонна атыттар буолан театр опера балеттан туох подбор ылбыппыт эргэ костюмнар кэппиппит. Маны үчүгэй ба буолуо дии, манна эрдэттэн бэлэмнэнэн хаацкалар таххан иһэллэрэ буоллар дии. Эссе көстөрө гин эбитэ буоллар. Тотигин биһи улаана күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр саҥа саҕалаан эрэр буоламмыт көрөгүт, арый худургутук олоробут. Били маны шрифпытын, ньымбырытын уларытыахпыт, көрүн биһи сирэйбитин, ону суруттарын күнү доҕоттор. Биһиги Тон ааттарын ааттаабаппын, гынан баран куйаар ситимигэр бар сыһыарыыларга бырда баабы. Сүрүн онно биһиги ВК, ВК видео диэни наһаа сөбүлээтибит. Мария көрдүм бэйэ дьиэбэр тиийэммин улахан телевизорга бу сэттиэлэни көрдүм. Олох телевидение курдук көрдөрөр. Үчүгэй. Сээп дьэрэ халгы Чиполлинобытыгар. Оччоно эн Чиполлино буоларын быһыытынан бырааттаргын балтыларгын эппэтин ньааттарын. Кимнээх этилэрий? Отон Чиполлоно, Полено. Сэ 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 халгыы. Это не же то. Пахайды. Хатта Чиполлино хүдэ элбэхтэр этэ буолбата. Дьэ нэрэ дьолох баран. Хатталар духастар дубутта. М? Оттон аймахтара эмиэ бааллар. Хатталар духастар бу жааха Элбэхтэр булла. Чэ буоллум буолла. Мин булана оҕо хадьаммын хэп Чиполлино буолан турардаахпын, хэп хас саастаахпын бу диэн өйдөөбөппүн гынан баран чэ быһа холоон биэстээх эн киһи буолум бу. Эху оскуола үөнэ хэттең аҕыс саастаахпар Чиполлино буолбутум. Онно эдьиийим папье-машинанан оннук дьэ оҥордоо дьоллук төбөнү. Төбөҥ. Аа, ону улаана кыра хайаҕастаах, онтуката ыраах паайа сылдьар. Дьэ, сору көрбүтүм, маны кэтэрдэн биһэҕин, маны хатаан турбаккын төбөҕүн, ону һырыттахха ааһар кэлэр дьон барыта төбөҕүттэн охсо сылдьар хэптэн. Туу, туу, ону билбэ, аны хатаан көрбөккүн, хатаан эппиэттээбэккин, то дэгин көрө иһэрин кыраас буолла. Оннук хаһан подарокпын ылыахпат диэри дьаддык төбөҕө охсулла охсулла дьууту. Не Чиполлино диэн образ оннооҕор маскарад да буоллаххына эрэйдээх оҕус эбит эбит. Э, э, онно этэбин биири. Аха. Сеньор Помидор, сеньор Помидор ким буолбутун санаатым. Дьэрэ? Туохха ол Чиполлиноҕа. Сеньор Помидор сарыал буолбута. А, этэбин дьол, сарыал тихана бар Индустрия диэмин. спецодежда. О, да кини вас майгыннатар буолут. Дьэрэ Мария. Аха. Тэ биин Марияны кытта төһө баар уһуннук кэпсэтиэхпитин сөп, куолуу кураанах да буолан хаалыан сөп. Ол гынан баран оттон биһиги билсэбит бүгүн бу уоссайа икки хэттиэлэни оҥоруохтаахпыт сөп. Икки хэттиэлэ кэнниттэн биһиги бу хэттиэлэни ыытааччылар бу тула үлэлии сылдьар Хин элбэхпит хамаандабытыгар уоссайа мин аахпыппына 19 киһи бар. 19 киһи оҥорон таһаарыахтаах. Онуттан бары үлэбитинэн кыттыһан үлэлии сылдьабыт. Ол иһин мин наар этэбин, табаарыстарбар хаҕаланааһыҥҥа скидываемся трудом. Татыгын бары специалистар буолабыт. Бу холобура артыыс, режиссер, театрал, аны уланы международный, ол это норуоттар икки ардыларынааҕы сыһыаны тупсарыыга үлэлии сылдьар Дьэ, Мария, түмүктүүр бу холбону түмүктүүр тылларын дьэ эйиэхэ хас мүнүүтэни биэрэбитий да? Үс мүнүүтэни биэриэххэ дьэ, үс мүнүүтэ устата наһаа үчүгэйдик угуй эрэ доҕоттору, көрөөччүлэри уонна хэттиэли диэн биэриини кытта быйыл дьэ кыһын, сайын, саас би нэдиэлэҕэ ол ата хэттиэлэ биэстэ таххабыт. Күнүс биир чаастан. Чэ, мен булана туох диэн, оттон бастакынан туһаайан этиэм этэ, оҕо сыанаҕа тахсан, оҕо атын оҕону көрөн, атын оҕо үөрэнэн сайдар диэн сөп. Ол иһин бу фестивальный комитет «Бриллиантовые нотки» ыытар фестивалларыгар оҕолоргутун по возможности кытыннаран иһиҥ. Тоҕо культурный обмен, культурный код у человека баар буолуохтаах дии саныыбын сөп. Бастакыннан ол былаана аны иккиһинэн биһиги бу холобур Лермонтова 87 диэҥҥэ баарбыт туристическая фирма Хикари уонна фестивальный комитет «Бриллиантовые нотки» тэҥнэрбит. Холобур, кэлиҥ биһиэхэ сылдьыҥ ыалдьыттаҥ, биһини кытта табаарыстаһыҥ. Иккиһинэн этиэм этэ, уопсайынан бу честь студия саҥа атаҕар туран эрэбит, саҥа кынаппыт эпикэлэр диэн эрэр, ол иһин туохтаан Аччыктарбыт. сэҥээриҥ, сэҥээриҥ, биһини кытары үлэлэһиҥ, эмиэ эпикэлэри даже ити Тарасов Уйбаан эмиэ мээнэ киһи буолбаттах, билэр киһитэ ынырык элбэх, биһи эпикэлэри спокойно сылдьарын эһиги компанияҕа туһунан кэпсиэхпит, билиһиннэриэхпит. Оннук. Онна Оннуттан бу кэлбит барбыт дьылларынан барыгытын эҕэрдэлиэм этэ кэлэр кэлбит 25 сыл 24 сыллааҕар хас да таһым үрдүк үчүгэй буоллун диэн этиэм этэ. Онно онно самое главное үптээх-хаччылаах баай-талым олохтоох буолуҥ. Наачы, махтал. Эйиэхэ эмиэ ону баҕарабыт уонна студияр кэлэн үлэлээр эрэ. Сөп, Мария, Ave Мария, Ave Хикария, Ave Бриллиантовые нотки, дьэ көрө курдук биһиги ыытааччыбыт, редакторбыт, онно дьэ манна кэлэн хотумсуйуоҕа отору хэп Сэрэ күнү доҕото билин олох кылгас тохтобулга бардыбыт, онтон биһиги спорт хайысхатыгар, эти-хааны хайыннарыы хайысхатыгар Анатолий Панаевы кытта кэпсэтиэхпит. Анатолий Панаевы билбэт эр киһи суох саха иһигэр. Саҥа дьыллааҕы аахсыйа уһулуччу уратылаах этии. Саҥа тутуллар дьиэҕэ кыбартыыраны бырыһыана суох уратылаах төлөбүргэ ыларга тиэтэйиҥ. Бастакы төлөбүр кээмэйэ 20 бырыһыантан саҕаланар. Быстах кэпсэтэн алабыт, эссе дааны халҕыы кэпсэтиэхпит дии саныыбын. Мин оттон холобура билэр дьоннорбуттан Анатолий Панаев үрдээх, бэйэтэ туспа көрүүлээх, уонна биир хаамай үлэһит эр киһинэн ааҕабын. Тоҕо аны оттон эр киһи барыта билэр, Анатолий Панаев улахан тренер буолар. Бэйэтэ оттон спортсмен, боростуой спортсмен буолбатах эбит. Абытайдаах тургутууну ааһар киһи бу. Дьэ, уонна бэйэтэ урбаанньыт, үрдэ үчүгэй, этэргэ дылы. Мин хас сыл ииттэн хуорхан улус саһарыттым этэ, икки сыл этэ да. Икки сыл уларыстым бу халаҕа этэ. Онно наһаа үчүгэй этэ. Аа, булу булу аха. Оннук быһылааҕа аха, арендалы Били массыналары хотор-хотор уларытаҕын, онно портативный гараж атлаһан испэт буллаан. Улассыбыт ордук тутатына. Да, да. Это биһи арендалыбыт бу, гаражтар маныктар бу. Кытаанах пай бу парашют материаллара балар бу. Кытаанах пай бөҕө баайалар туһалаах, дьоҥҥо туһалаах пай. Мен ханавар кырдьыктан таҕада кырты киһиргиэххин. Дьэ. Портативный гаражтары хам улахан реклама мин оҥордум быһылаах аренда биэремин. Тоҕо бастакы сыл биһиктэн арендалаан бараннар кэлэн атласпыттара. Онтон хороччоннор өссө даҕаны арендалыылар. Тоно услугалардаах биһи суйтарабыт бу гаражтары маннык бу. Гараж платын суйабыт. Бу гараж плата суйуллубут, курдабыт, суйтарабыт диэн. Оны суйтара кэллэхтэринэ замен биэрэбит. Ол иһин кинилэр тохторун да бүтэрбэттэр, массыыналары тоҥон хаалбат иһин диэбит курдук. Сөп, Араастаах размердаах гаражтар бааллар. Аха. Абарахтыыбыт иһин бу манна. Сыалай сыах. А, сыах павла бу тиктеребит табахтыыбыт иһин бар. Кураат, курдаат хайыс. Хас биирдии гаражта бу размердаахтар иһин манна. Анатолий, миниэхэ кыратык чиэһинэ үлэниэхпин баарабын. Э? Аан бастакы сылбар улассан бараммын саас кэлбитим, ону гараж тутар киһи сууйбакка албаккын диэн киһини кыбыстыга киллэрбитэ. Олох хэрэйим кытаран албыта, кыдьык та кыдьык бу улассан баран хайтах ылбытым курдук илдьэн биэриэхтээх буоллаҕым диэбит да. Ээ, ону мин буоллаах хатта эрэ ону өйдөөбөккө хаалбыппын уонна оччолорго туох этэргэ кирдээҕи аҕалан испит Ону наһаа кыбыстыбытым. Бараммын олох хуйтаран, ыраастаан, тиктэрэн аҕалбытым онно. Онно этэргэ дылы инник мөкү сыһыан эмиэ баара буолуо. Гынан баран киһи киһини кытта сыһыана уонна услуганы кытта эмиэ холобура ол хаччыны төлөөтүн эрэ эн барыта маннык гыныахтаах бөх курдук аалан бараҕам испэт буоллаан дии. Барытын Ону оҥорон биэхэ холор биһиттэн гараж арендалаатаххына холор үс тыһыынча төлөөтө дьэ арендалы дьоннор Кэрэ. төлөөтүлэр онно кыһамматтар билин Аха, онно би аҕаллахтар биһи бэйэбит суйар булахпыт. Суйуубут, курдуубут ити биһиэхэ киирэр уже. Ээ, билигин оннук буолан Даже турар дии. кыра хайдыылар буолаллар, ону да да кыракый хайдыылар бааллар, ол кыракый хайдыылар эмиэ ол муус, үөһэ муус үөскээн хааллаҕына дьоннор тарданнар син бир Да, хайыталлар. хадьата. Бартын хачыктан, а, бартын хачыктан истэххинэ дьон гараж тылбах буолар буолар. Ол иһин ол кыракый хайдыга утаҕатаах улахан хайдыылар бааллар. Ыт хайатардан иһэр, или ортотунан хайатардан иһэллэр. Или туох ити масыналара туох турдаҕына уу тохтор, уу канализация тохтор, ол тиэн тоҥорон испитин хайатардан аҕалаллар була. Оннук уже атын болар уже страхланаллар инде курдук. Ата Чэ, осунан то эһиги гип гипка, осунан бу клиеннэр тустарыгар кыһаллар буоллахха дии, тэрилтэ быһыытынан. Конечно, конечно. Аныгылыы, аныгылыы сыһыан. Услугабытын услугабыт биһиэнэ сайдан иһэр сылтан сыл иһин биир уларытан иһэбит. Холор билин булана мойкабыт, пушкабыт иһин киэнэ бартын оны хатаатыбыт, кыйдыбыт. Холор дьоннор аҕалан курдаллар, хасыар даҕаламмат киһи уже гаражтан илдьэ бараллар. Туус кураанах учевая пушистый гаража дьэ бараллар. Оннук ээ. Ата суйтара булахна хасыннар хасыннар ылаллар уже. Ол иһин результат баар оннук итинне биһи кыайдыбыт мойкабытын була көрдөрбөппүт секретныйдык суйабыт биһи үчүгэйдик суйабыт оннук оннук это инник киһи производствоны мээнэ көрдөрөрө табыллыбат сорох ата курдар а а ата курдар курдар тугун кырды көрдөрөкпүт сөп тоҕо дии рекламалаан көрдөрөр этим Аха, это билим я көрдөрөр курдарбытын манны курдар Дьэрэ көрүөххайнар ба ба Оо, маннык ыйанан бу маннык радиаторда тураллар хэтэ Аха. Аны маннык бу биһи курдабыт уже. Бу. Ипити радиатордар жесткий тиилер бол. Температура боҕото. Оннук эрэ оннук эрэ кынан курдабыт. Атынды хатаа курдубаккын. Сөп. Оны түрде технологиялаах анна эмиэ хатыханады. Ити туһунан эссе кэпсэтиэхпин сөп Анатолий. Ол неттон эйиэтэ спортсмен быһыытынан бары билэллэр. Дьэ, инне кыратык тохтоон ылыахайын, онно мин маннык диибин. Дьэ, Анатолий Панаев худургу баайы ыйытыы буолуо гынан баран, бу эти хаана оннук Этэргэ эр киһилии сылдьарыгар хасса да туран туох дьарыктары оҥороҕунуй уонна устанан бу физкультураны кытта киһи сыһыаннаах буолуохтаах. табаарыстыы буолуохтаах. Спортунан дьарыктанан барын диэбэппин мин бараларын хэпте. Киһи тон боростуйду кыаныахтаах буоллаа дии. Аҕайахта тардыныахтаах, аҕайахта эр дьоннор буолахпыт. Инньэ тугу хүбэни биэрин этэй биһи көрөөччүлэрбитигэр уолаттарга билигин ыччаттар иин баар көрөн киирэн бардахтарын уонна эссе мин саастыылаах уолаттар дьарыктанан эрэллэр. Мен холобура билигин ыттаах сүүрүүнэн дьарыктана сылдьабын. Өрөбүл күннэргэ отучча километры сүүрэбин. Инньэнэн үчүгэй баай, олох чэпчэки баайтык сылдьар эбиккин. Физкультуранан дьарыгыраблаха. Эн тугу сүбэлиэн этэй? Ото хаамыы туһалаах доруобуйа ходьба диэханыгын. Просто хаамыахха наада. Билиҥҥи үйэҕэ хаамар наһаа туох баай бириэмэни ылар быһыылаах. Биһи улар мин бириэмэтэ дьарта. Бу була манна үлэбэр манна беговой дорожка турар. Көрүй бу. Бу специально аалбытым. Манна беговой дорожкалыыбын, манна манна дьарыктанабын манна. Үлэбэр ол иһин хаамабын даҕаны, сороҕор сүүрэбин даҕаны. Сүүрэр эмиэ наада сороҕор. Ото мин бэйэм сүүрэхпин бастаан хаамабын, ото сүүрэн киирэн барабын. Оннук ким биир сүүрэр? Үлэбэр прямо манна беговой дорожка. Беговой дорожка хаамыы хаамыы тухалаах хаамыы. Ити науканан дакаастанан турар онно физически именно мөхсө диэх наада. Ону гибкость диэн, сис гибкаһа, титу хоргуа тикиньэ хораха диэх. Онон нагрузкалана наада. Дьоннор нагрузкалана иһэллэр ити наһаа күскилэр таналар онтон эмискэ сүрэхтэрэ нагрузка бар. Ол сүрэх нагрузката була сүрэҕин эмискэ кастан эмиһин сөп була. Ото оннук була. Носуос буолла дии. Кини ону күүһүлээтэххинэ оттон Аа, ол иһин аа, биллэр ол иһин сэринэн хайах Канаданы. Но. Очону эчеме туспа туох буолла дии билии уонна эдэргэллы исписэлииһи кытта кэпсэтиэххэ наада буола буолу аскын-үөлгүн көрүнүү. Дьэ ас-үөл түһүгэр хэп холобура биһиги кэлин злак буоллубут биһи дьиэ кэргэн. Ол аата рис, гречка, перловка, булгур дьэ холобура аска-үөлгэ сыһыанын оннуттан спортсменнарга буолбакка этэргэ дылы биир дойдулаахтаргар эр дьоҥҥо дьэ туох үчүгэй эбитий? Иҥимтиэлээх кыаҕы биэрэр. Кырдьыгын эттэххэ да аһыырбыт просто билибит. Какой там диета, олохто тутуспаппын. Ата кырдьыга этиэххэ наада Ата мин эмиэ оннук ээ. Бу пресс да пресс, биир таптамынык пресстаахпын. Ыраһатыыбын, нахсаатыыбын. Ото кырдьык эттэххэ инник буолар булаа. Тутуммаппын аха лепешкитин буһаран сиибин, бэйэм буһарабын аха лепешкитин. Наһаа үчүгэйдик буһаран сиэччибин. Сковородка да? Арылаах, сыалаах. Сковородка да, духовка да? Туха духовка духовка буһарабын. А так оһоххо буһарар оһоххо ти обычный оһоххо эме буһарааччыбын. Сайыҥҥы оһоххо инди. Наһаа үчүгдүк буһарар Кырдьык. Это онно буһуохтаах буоллаа дии. Эссе? Просто үчүгдүк. Да, да, саха саха лепешкетин кайыбын. Мучной сиэхтаахха диэн наар спортсменнэргэ тэллэр бата сиэху сарайды. Үйэм тохору мучной иһибин. Эм, мучной было, молочный. Кефир, сүгэй, билбэтим олох билибин аҕай. Аннар күрэхтэһээри сылдьаммын бу бу охтуаары сылдьаммын аһыыбын аай. Этичес этэххинэ спортсменнар кэллэрэ вообще билбэт спортсменнар тутуспаттар. Потом мучной сиэхтаахыр кыччатылар сүөх хорохсор диэннэр үүт испэттэрин диир. Мен хантан да кефир, туох, сүөгэй билбэтэ оны каһыыбын. Эбидибин короче. Өйдөннө. Анатолий, оны төттөрү иче хаамыыга киирдэххэ дии. Хаалыктаах хаамыыны туох дии аныгыный? Эн хааман көрбүтүн да хаалыктаах. А, мастах дии. А, скандинавская ходьба. Да, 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 да. Наһаа үчүгэй быһыылаах киһи илиитэ мин мас ылан баран хаамааччыбын хайаһар маһын илдьэ обычный мас ылан баран хаамааччыбын эми бороболааммын. Кырдьыкты киһи ону хорох дьоннор сыыһа хаамаллар эбит илиигинэн анньыныахтаах эбит. Аха, илиигинэн анньынаат. Ону нагрузка биэрэн аҕай эбит. Да, да, да. Ону нагрузка нагрузкатын хатаатахына наһаа үчүгэй эбит. Мин был Просто үчүгэй. Мин сөбүлээбитим маска гимнастика ходьбаны. Анатолий, мин булана сука боробалаан диэххайын сөп. Лыткыны кытта кэпсэтэн бараммын скандинавскай хаамынан хин Ол кини Матвей Шубатик буолар. Аха, ыйы быһа дьарыктаммытым. Ону улааны биирдэ ити Петуховка пригород барбытта. Интэн Дьокуускай куоракка диэри хаалыктаах хаамыынан хаста да баран көрбүтүм. Оптуобуһунан кэлэн инньэ түһэн бараммын. Ону улаан маннык дьикти эбит. Таһырдьа 58 кыраадыс тымныы. Таһырдьа. Аха. Ону мин таҥаһым уонна атаҕым таҥаһа эҥин тон хэп түбэһэр. Да киһи хааман иһэн да олох тиритэ иһэр эбит олох просто тириппитим олох Тиритэҕин да ол илиигинэн атаххынан хамдалар булан. Обычный хаамыы курдук боток даже. Тут обычный да хамдаха тиритэҕин. Как бу илиигин скандинавский ходьбы наһаа туһалаах эбит. Оны сиске эригин үчүгэй буолаа бу сиске бар быччыннарга игин бу илиигинэн үчүгдүк анньынан хаамтаххына олох киһи осуна уверенный имба болар эбит ол канетте. Ити дьигидьиг ити баар. Скандинавскай ол ата хаалыктаах хааман хааман табарсар. Аха. Хин бир Отон он таһынан эр дьоннорго эр дьоннор хин бир эр киһи любой эр киһи хин бэйэтин көмүскэнэ үөрэттээх буолар. Оннук эбиһэт. Единоборствоны мен ханабар единоборство ордук ол ыксаатаххына бэйэн да көмүскэнэргэр хин бир туһалаах буолла. Ары уверена киһи киһи бэйэтин хамнанар буолла грушалаахпына груша охсобун иинэ. Эбиһэт буолла диэн киһи. Кара-каралаан груша охсо сылдьабын, кыратык гантеллиибин, штангалыыбын иин кара-каралаан. Комплексно. Аха. Только наһаа уойан хааллым. Анатолий Панаев биэхэ куйаар этимигэр кэлэн олорор күндү доҕоттор. Блин, быһа пииргэ баар буллаххытына манна туга эмэ суруйуоххутун сөп, ыйытыы биэриэххитин сөп. Дьигинэн аҕыйах киһи олорор, киһи көрөн олорор гынан бу хатлааһына таххар киэһэ. Дьону телевизорга, смарт телевизорга көрөр Анатолий. Смартка, ВК-ҕа холбоон бараҥҥын телевизор курдук көрүөххүн сөп. Ону үчүгэй баайдык көстөр эбит. Чэ, Анатолий, дьоҥҥор сэргэҕэр, Хаха Хэрин Олоҥхо дойдутун олохтоохторугар саҥа сыл кэлбитинэн, дьэ, эҕэрдэлээ эрэ. Үчүгэй физкульт приветтэ тиэл эрэ. Капан барыгытын эҕэрдэлиибин кэлбит саҥа дьылынан дьоллоох буолун, доруобай буолун, оннотон эйэлээх дойду буоллун диэн. Оннор киһи барытын оннор кэтэһэр быһыылаах. Оннук. Сөп. Махтал, Анатолий. Өссө кэпсэтиэхпит. Үрдээх, интэриэһинэй. Олох интэриэһинэй биһиги ыалдьыттанныбыт бүгүн Анатолий Панаев. Боростуой киһи буолбатах кини доҕоттор. Дьэ, Маҕай. Оттон эн сөбөлөспүккэр мин өссө үөрдэҕим дии. Наһаа үчүгэй. Мээнэ киһи сөбүлэспэт, куотан хаалаллар игини, кэбис эбит дииллэр игини. Онно биһи бэйэбит дьоммутугар, хаха дьонугар кэпсэтиэхтээх буолаппыт дьону маны. Батта. Онно онно төһө баар кэпсиэхпин сөбүй? Аха, кэпсэтиэхпит хайаан Давай. Сөп. Давай. Дьэ, ити курдук, убайбыт Анатолий Панаев, мин Анатолий наһаа уастыыбын, то тengин былаанаттан. Олох хастыытын киһи буола дүрү үлэлиир. Аны буолан дьону-сэргэни ыҥырара спорка, физкультураҕа. Бу маннык биһиги эр хоһууттарбытын, боотурдарбытын олох көрө сылдьыахтаахпыт, кинилэри кытта кэпсэтиэхтээхпит. Улуусаайын бары не булаххатына дороболоһун. Анатолий наһаа аһаҕас киһи, Осунан киһи быһыытынан олох дьиҥнээх хаха. Дьэ күндү доҕоттор, тукуйар ситимин бүгүн көлүйдэ эрэлэрилик. Хааска улукуну мин ханна тиийбит эбитэ буоллар. Анатолий Анатольевич билеты киинэҕэ сылдьар. Марияны көрдүгүт. Сардаана Гоголева Чурапчыттан таккыахтаах. Тускулаана Дьокуускайга манна кэлээ таккыаҕа. Ону таһынан былаана кыра-кыра кэрчиктэр баар буолуохтара. Кэлин нэдиэлэҕэ эссе хэттиэлэрбит күүһүрэн биэриэхтэрэ манна улаҕана эксперттар баар буолуохтара хэп ол аата бэйэлэрин хайысхаларыгар олох баһалаабыт дьоннор этэргэ тон үөрэтэр аҥардаах тугу эрэ элбэҕи билинэр эрудицият кэҥээтин диэн информация биэрэр буолуохтара культура искусство наука дьоно ону таһынан былаана мин альма-матербын кытта Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет историческай факультетын кытта үлэлэһиэхтээхпин ону билигин оттон сотору бэйэлэрэ туспа анал бириэмэлээх буолаллара буолуо. Инньэ историческай ырытыылары көрүөххүт. Сотору бу сэттиэлэ диэн биэрии чэрчитинэн Арктика медиата оҥорон таһаарар биэриилэрэ Че студия үлэлии олорор. Манна Демьяҥҥа махтал биһи режиссербутугар сарсыардаттан кэлэн барытын настройкалыыр. Күн аайы биһи манна билигин дьэ бу хайтах гыннахпытына үчүгэйдик дьоҥҥо-сэргэҕэ таххабытый уонна этиэхтээх этиибитин тиэрдэбитий, угуйуохтаах угуйуубутун угуйабытый диэн күн аайы токуйдуубут. Уонна ханатабын сассын олох спесь эпиир буолар. Афишалар иһин барыта тарҕаныахтара. Сэттиэлэни көрөр буоллаххытына биһиги афишабыт анонспут кэллэҕинэ тарҕатан иһин тыа сирин бөлөхтөрүгэр тарҕатыахха наада күүскэ, аҕам хаастаахтарга. Тотүргүм улаана хорохтор этэллэр тоҕо эһиги этэргэ блогердар иһин курдук кылгастык инжириппэккэ эрэ кэпсээбэккит тоҕо түргэн орто аастаах аҕа аастаах оттон сүрүн хара хиэкэлини тутан олорор биһиги төрөппүттэрбит эһээлэрбит эбээлэрбит кыратык бу аныгы тэрили үөрэттэхтэринэ биһигитини көрөр буолуо этилэр буоллаҕа дии тотөргин булан мин араадьыйа ыытааччыта редактор буолан быһыытынан иһин истээччилэрдээх курдук сананар буолар этим. Онтукаларбын барыларын манна бу Хэттиэлэ диэн биэрэгэ ыҥырабыт. Манна ыытааччылар элбэхтэр, биэриилэрбит элбэхтэр, дебаттар кытта баар буолуохтара. Гынан баран өйдөөн кэбиһин, биһиги култуура, искусство, наука, уонна гражданскай позициябытын бөҕөргөтөн, сиэрдээх общество туһугар үлэлиэхпит диэн эрэннэрэбит. Онно биллэн туран урбаанньыттар кытта билсиһиннэрэн иһэхпит. Кинилэр тугу оҥороллоруй? Саха урбаанын биһиги хайаан даҕаны өйүөхтээхпит. Быйыл мин кэргэним олоҕум аргыһа аймахтарыгар кэһиини бырытын маннааҕы оҥоһууну атыыласта. Ол аата буоллаан оттон эргийиэхтээх буоллаа дии биһиги үппүт-харчыбыт саха урбаана. Инньэ гынан партнердары ыҥырабын. Үлэлэһэн көрүөххэйин, уопсай тылы буллахпытына, биһиги эдэргэ дылы саха контенын, саха оҥорон таһаарар табаарын атын регионнарга уонна тас дойдуга таһаара сатыах этибит диэн улахан инник былааннаахпыт. Сөп, куйаар ситимигэр эрэл эрэлик, хассын Аркадий Алексеевы кытта кэпсэтиэхпит. Улахан биэрии буолаары турар. Чэ! Саҥа дьыллааҕы аахсыйа уһулуччу уратылаах этии. Саҥа тутуллар дьиэҕэ кыбартыыраны бырыһыана суох уратылаах төлөбүргэ ыларга тиэтэйиҥ. Бастакы төлөбүр кээмэйэ 20 бырыһыантан саҕаланар.